Lapha namhlanje ungumnqweno wami omkhulu ukuthi singalahlekelwa mntwana. So as we are going home, masimazi ukuthi uThixo ukhona kuzo zonke indawo ngamaxesha onke. Xa usemotweni ungathembi izandla zakho, ezinto zonke sihamba ngazo sizibolekiwe sezomzuzwana. Kube kuhle kakhulu ukuba lapha. Madam Nosange Dalasile, kube kuhle. Into yonke xa iqala iyothusa, kodwa I want to say this is the great beginning egameni lenkosi uJesu. Masivala amehlo ethu. Bawethu ingcwele, sikucelile ke xa siqala, sigqibile ngoku sizawuphuma. Uzuko lonke nembeko silunika wena. Ilontshiwe Nkosi inkciyo namhlanje kwesi sizwe samaQwathi. Simbonile Nkosi uphumeza, khawuphinde nawe umjonge ngoba konke ukuxinana nokuxineka ukuzama impilo yomntu ontsundu ohluphekayo. Siyabonga ukuthi abekho kweli lethu ixesha. Simbonile Moya Ingcwele, mgcineke usigcinele yena ngoba bonke abantu abayinzuzo Nkosi emhlabeni uSathane usemva kwabo. Yibakho ke wena umfihle, ufihla isizwe sakhe, ufihle ikhaya lakho, ufihle bonke abantwana bakho. Nangu Nkosi umama umphathiswa encame konke walapha namhlanje kokulini. Sithi bawo imvula yensikelelo phezu kobomi bakhe, phezu kobomi besi sizwe, ngoba Nkosi uvumile ukuthi nathi sibe ngamangqina ngemihla yokuphila kwabo. Sithetha intsikelelo kenkosi njengoDaniyeli, njengabo Nehemiya noEzra, sithi Nkosi yiza usincedise kwakheni le ndlu ngelizwi lakho, le ndlu ngobulumko obakhayo. Nabo abantwana baphumile kumakhaya abo, abanye batyhaliwe nje kucinga uba ngeke babuye, bayagoduka Nkosi, banabo endleleni, bafihle ngegazi lonyana wakho elinamandla, ngelizwi lakho eliphilileyo, ngoba wena unguThixo ophethe abantu bakho, olawula abantu bakho. Phinda kugcine nakudabulingwe mntwana wakho, coordinator lenhlalakahle esiyithandazelayo ebukhosini. Qhubeka nabo Nkosi, ugalela ubulumko futhi phezu kobulumko, ngqondo phezu kwengqondo, amandla phezu kwamandla. Lalela ngesathane, ungaphandle kwe-boundaries ze-South Africa, ungaphandle kwempilo zamakhaya ngamakhaya, asikuniki ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lutho ubabalo, thando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya Ingcwele, ubudlelwane uqonda konke, wahambe nabantwana bakho Nkosi, izibuye Nkosi uJesu. Amen. Bless you.